ne foi vai ngole Afiafi o se fa poponga ne o tatou por kalambe ia o le Suluaulama e pe ona masania ia staitasi ia o le fa malo ma le fa ftai fo I ngā ruenga sa fa pe ona fi tai tunga ia le mamalo o tatou tunu ia e me se fo o le Tapuaiga na o tatou matua I latou fo I sa fa pe lava ona po le fala ma feula le ula ia Tapuaiga o tatou faiva o le fo ua mase lua ma le sunga taumate ia wa le fatautai o le tatou por kalame ia malo le ngā lulu le nei aso so fo manuia fata malo le ngā lulu le nei aso ia asolu o ngā tono neva aso ia fa malo le tatou tunu fe au ngā luenga sa fe ngai ai le nei aso malo tawata malo le on sa il nei aso ia o ani fa fitauli sa fe lava sa il nei aso ia fa malo atu tatou mafuta fo le tatou por kalame le nei Afiafi ia Suluaulama ia o le pokalame lava ne avel fa malo man patalo fo ia te latou mafuta mai ia I lungo peng failangi mai se foio lungo ala ata ia mai mota malawa ia malo lava se fo manuel neaso malo le on sai tatou mo le mawina fo I le fesusu ia I wingo le tau pe lava foio na amtalia I le taiao na leila ia le fo wo mal neva ngole Afiafi ia ua sulu malo si fo le matala ia o fo linga va ia o le anga le leima le alofa o le tua ia mo I lava e fesusu ia o lo tu mau pe le mau lunga o le soifua o le tatou tunu ia ele ngata I Samoa nei ia ai o nai tatou paanga ia tunu e mau ia o lo fa beo na Tapuaiga ia matu I fo le muli papanga ia o alo faiva lo tatou tunu ia e mese foi o nai o tatou ainga ia tunu e mau I au mga luenga sa fa peo na whenga iai mo le atu ele fa malo I tai o le malo ia tai o so tatou tunu le on sai malo le fa atotoa malo le apalpale le neaso ia I au mga luenga ia fa talofa ma fa malo atu ai lau fiong le malo le malo ia malau masiofo ia va pe foi le sio le fonsu tofia malo faltua ngata foi lea lau fiong le fonsu fitalai ia ma le ofisa malo le fono so I fai pule uma ia o I tu malo taitasi malo le onsai malo le fatotoa lau fionga le tamaitai palmia ia ma lau ka peneta filfilia ia malo le fatotoa malo le onsai le neaso e le faingofie lo tofoi valauina ia talitonu lava ia o faiva e Tapuaiga ma Tapuaiga le atunu ia me se foi lau matua ia e taunu I manu ia o leo tatou vai le neaso ia tatou fa tele tala I manu ia o telefoi tala I mala ia o folinga ia o le alofa maleanga leo le tua Tapuaiga lo tatou soifua ma lo tatou wola e malo le onsai malo le tau malo le pale ia mo li fo I le fa malo mo le fa aftai ia I le Tapuaiga lau fai talo ia I lau o le fontele ia fa pe fo I le lau tamao le kalesia ia me se fo o tamao le kalesia o lo no pia I no mafioanga ia I le ngata I Samoa nei o atunu e mamau ia ma lau fai ngā luenga tofia le tua so se fata fai taulanga ia o fea lava o e mafuta mai ai ia ma e maua le nei au nanga ia ma tau te wha malo atu malo le talo malo fo I le ono sai ia o alo ai le tatou atunu I whea mga luenga sa whenga iai. Mo le fa malo I whaurulunga mtanga luenga uma le malo na tau foi olo whenga I mga luenga I tono ofisa o company a me se foi o whala putukutonga ia o whala putukutonga tu maoti malo le tawata I le aso I le whaingofie foi lo tau whenga I mga luenga ia e whaftai lo tau fua tautua ti ngao na ftai ai ma fafita uli ma fainta ia ele tua I lava le tautua ma le au na ile atunu ia e whaamalie loto tatou tunu malo le onsai malo le whatotoa pa malo atu whana waonga ia ma e fo ngā luenga maisa waonga le neva yaso le leaso ia asolulu ia malo le onsai malo le whatotoa nisi o tatou na ua tāpena waso enga o le o ngā tonu netausang ia me se foi o sueng fai me se lava le senga sulua ma le senga sultolu ia o lama fai foi ia tāpenanga wai ai eis ma me pena ia malo le onsai ia ele titi foi le
whamalo i nei whaiaonga, nā tō i o lo au ina nei a tātou whānau, ia i poto sala nau, mālolo nsai. Lim tamai tai whaiaonga, me se foi o pule aonga, ia aonga tai tasi o kolisi maulunga malo, me se foi o kolisi le kālesia, ia aonga tūlanga lua, ia pia foi ia aonga whataitai, ia mālolo whatotō ne aso. Mo moli le nganga whawhitai, ia i langolango au tūfo i ole nei por kalame, ia pe ona iel mtanga luenga o pisinisi a la manuia maleipa, ia Missionary Committee le SOS, ia whapea fo i ma le au nanga o lo whapea na ofo ina mai, e ala i le koko, o le Papa Instant Koko Samoa, ia o lo whapea na tu ina mai lo latu tau au, ia e tau soha whatasi le venga, ia ua mawhai e ona whaatino nei wha moe tāua, ia e momoli le nganga whawhitai tele o na o lau tau whasoswani. Manato la whaisina tātou whawhianga, le tātou programi le nea Afiafi, ta liu mai, ia, whawau tātou maftanga, le tātou Suluaulama.
me se foi o whawhianga ia wal tātou maftanga ni Afiafi ni tātou Pukalami Suluaulama. A whao nau whatua mau mali tātou Pukalami ni Afiafi ia e o wholofa ma patalo whatu wha mālotu foi mālole unsa il neaso I whea mga luanga la lava le whaifa sa whaasanga ia il neaso mālota wata pe malanga mai sa I sifu yo po le motu tu mua nei mo le moteli sa la whai le vao manono ma polima ya e wha mālo ma o whalofa atu ia tātou Pukalami la tu foi o lo mau mai tātou whasalanga I longa o penga te whailang so se tafol ne lalang ia e wha mālo atu mālo le onsai whaftai foi le mawhita mai ia wa langona I foi le mawhanwhana ma le lotele ia tātou te mawhuta I le Afiafi ma le Afiafi ia manatu le foi ua ai whanua le whamoemoe o le kolisi whawhiwhiau mārua ia lailana suenga ulfale le sa amatalia I le so nafi ia le sa whapeo na whamae ina I le so ia mālo le tau mālo foi le onsai ia I latou foi o e sa whapeo na tāpena mo le whamoemoe tāua ia la ua whaisina mālolo Talia o ke topa Talia ia le whamoemoe ia me se foi o le unga o le asuenga ia wa foi le whamoemoe mo le anga ia tu le si lasanga o le soifua mo leola ele ngata o Samoa nei ia whapea ia tunu mau ia walu tautai lava le suenga ufale ia I Australia ia o New Zealand ia whapea foi ia Hawaii ma Amerika ia wale suenga ufale mo tausang fou ia e whamalo tawatai e iniso I lato mātutua lam ia ala e fia o foina le ola wale le kolisi whawhiwhiau ia nisi foi o lato o la iti ia e malo tawata e o le ngaluenga lava I le whai se matua po se titi ia e whai lava le avu whatwhata I loa ia o tātou uma o tangata ia misi o tātou uma au auna whatawa I luma le atua e malo le onsai whawhitai le atua o le naua whatau nuina manuia le whamoemoe malo le tawatai ia vi le atua ia ele titi foi le nganga whawhitai le Tapuaiga ave le whamalo le Tapuaiga sunga I to ina mwhaltua ia o le au whainga aluenga mo latou whaltua ia e mese foi o e ka le sia taitasi o lo whapeo na fili mai ai latou o le a whatinoina ia le whamoemoe mo le tausang fau ia malo le onsai malo le whapalpale ia whamalo tu foi le sunga le pule sunga I whaiaonga o le kolisi whawhiwhiau I malua mese foi ia sunga iawao sunga I whaiwaso langolango ia tausanga luam tausanga momua na tolo o whea ngai ma le whaamuli ia wale tautuaina o le suenga ulfale o le ne tausanga ia malo le tawatai malo le onsai ia o te manatu o la vaifo le tātou Pukalami ia tātou musika malia ia wale tātou Pukalami ia tali mai whawau tātou maftang I le ne Afiafi Sauia, o aulelo, se me
Ari wia si fanga maulunga lau sunga risaki. Au kala ke unga whakupung ke unga whakamali. Pali uwa whao yele sunga ya whaka. Lau kau kala lo yai. Wa yai whauri. Wa yai rapa palangi. Wa yai mare ia men moanga. Iau mare parusavi leo wa yai. Wafkai keu, wafkai whaloa. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito i te tonu Bai ima sai pape o se pomu Le la mai loa o le tama Se whaala i titi se nai au mama Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ese apapasa ole masangi ai osio kwale masangi mi se kilava le lola to ole na ona tu fo ya le na se fa fe aku ile me lua ulo pelu pipi e pulle la ma o ina sikaili lua ma mo e file mu por ser si unge ke o feu ele ai o se masa lo salo le palo se mi lava inga ile kalo o siki ole me ato waka angulu fo I male Samoa Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ua te fiu e whaka tali tali Se palu sami se pau mai le langi Whaere ka koloko o to e ole atu I lo utama Si o atu nuku pele o Samoa Walapo o mama I o tangata Kai la au ale au sai Sa o e whasa no mai ole mea moni Ka mea ai whasa moa Se mo atu nuka umiki na se suko whala Ko moi se talo tau ma se palu sami Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Tale lava ai mea ai papalangi Na ole mawai I le tino mai He Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ua te fiu e whaka tali tali Se palu sami se pau mai le langi La whaere ka kabe ai Se kalo ka o se kile vive Sapa mai Ni be o se me Ole ko i se O e si ma se vai sa Ya nga ma fa ma to o ma sa lo sa E pa ku sa mi le ngai Ua o sa Ka me fe O ai so le lo ma fa O o sa o nei ma le me Si ai ka ko sa Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Tale lava ai mea ai papalangi Na ole mawai I le tino mai He Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ua te fiu e whaka tali tali Se palu sami se pau mai le langi mai mo whafonga wale tātou mawhtanga li nea Afiafi ia il tātou pukalame Suluaulama nisi nao whawhianga mai se foio nei musika maalie ia wale anofile mo e foio le mafufau ia wale
tātou mafutanga ne fiafi ate manatu ya ona walata foli taimel tātou sauninga ne fiafi ya wale tātou Tapuaiga i le tua ya o lela se atu tātou poto au tua wana ya tātou fafifianga falenganga ni pese falenganga ya to mua ile tātou whainga lotu o le tātou whainga lotu ni fiafi leo ta pena mai ai ya le lua tu whaapai ta vita la soani ma le kalisia e whakasa i sa taua ya awane e misia le tātou sauninga lotu ni fiafi ya nai tamaiti ya tamamti na whamaupopo le ainga tātou tāpuai whiwhi lumo le atua silve inga ma le whaafitai le atua ona lan tausinga i lo tātou soifua ma lo tātou wola au si mai al mai mo ni sine o whaafianga ya whaatasi ai ma le tātou sauninga le nea fiafi.
Mapu mai ai au fala whaasau Samoa i le nei Afiafi. Ina watuana i le whitao lau a le inga ma lau taaseunga au wafe au mga luenga le nei aso. O le Tapuaiga i le atua tolu tasi paia, le tamā o le alo ma le anganga paia. A o le aso ma le aitu aso e le iloa e se tasi. E le iloa lava e angeru i le langi, po le atalii ua na o le tamā lava. Ia o tou i nā mata la ia, ua tou te le iloa pe o mai a fei aso. Se o tātou te talo mo le anganga paia, tātou ifo ma talo i le atu. Le atua paia e, o le atua ma malula ua fio e to tasi ua na o e lava. Ua mapu mai fi talo ua tunui fe au mga luenga masani sa fea ngai ma le aso. Ua mātou maua se lao lao, a o se panga noa to amalie, se o mātou wha pale ila ua fio le vi inga e te tauai. Ai pangale ale atua, e langona ina pealo mātou whātau waa, le ngao ngao I malele a toa toa whale nganga i uruma. E le aunga foi le whātau waa o le tangata malu mamalu siri ese, le ala leo lo mātou mua I afe atu I lau afio I le nei Afiafi, whātangi sia lo lava fio mai ala le mana lilo lo nganga paia, fio mai se iaia aina ma papati so ina le Tapuaiga lo watunu o Samoa. Ia na nea ai le ola o foina atu I lau afio. Ma nino ai la mātou wa ai. Ma sanga tonu o mātou loto e avatu le vi inga I lo suafa. Ina ia whasiri ina I pea lo lava vi inga. E ala ia Yesu ke riso lo mātou oli ima le whaola. Amene. O le whaitauina wa fionga pa ia lo tātou tua. O le tusi filifilia o le a maua ini mawhauwhaunga whaale anganga o le nei Afiafi. Ua maua mai lea I le whenga inga fau. O le tala le lea ina wha mauina e mareko I lona mta upu e se furu ma le tolu. O te whaitauina lona fuai upu e lua se furu ma le valu. E ia wha ngata mai le tolu se furu ma le wha. Wha afufonga mai o a fionga pa ia lo tātou atu. Yo tou mātau I le whata oto I le mati, pe a whato atu tupu o na tā tupu, ma matala mai o na lau, o nou tou I loa I lea, ua lata mai le tau vevela. E whapea foi o tou pe a I loa ia mea ua tutupu mai, yo tou I loa ua lata mai o ia, ua I whaitu to lava. Moni, o te whai atu ia te o tou, e le mawaele nei tupulanga se ia taunuu ia mea uma. E mawae atu le langi ma le lalo langi, ai pe itai au upu e le mawae lava ia. A o le aso ma le aitu aso e le iloa e se tasi, e le iloa lava e angeru I le langi, po le atali ua nao le tamā lava. Ia o tou, ina mata la ia, ua tou te le iloa peo mai a fei aso. Whapeo se tangata na alu malanga, na ia tu ualo na fale, ma avale ne le pule ia na auauna. Ua tai to tasi foi malana lava ngaluenga, ma ua whai atu le leo whai tutoa, ina mata la ia o ia. Au ia ina ia whaamanu ia le atua, e ala ilo tātou whai tau ma whaalongolongo. Au ia manava ma whetalai mai e ala ia na fionga pa ia. Tu maupe ia te ia lo na lava vi inga. Nei maso umai o le whaavavau lava. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Maua se whaamalosi wha le anganga mo oe Samoa I le nei Afiafi. Mai le tusi sa whaitauina mai le whenga inga fau. O le tala le lei na whaamauina e mareko I lona mta upo e se furu ma le tolu. Ua filifilia fo e upo e tolu se furu ma le lua. Ma le tolu se furu ma le tolu. E au iai ni mawhauwhaunga whale anganga o le nei Afiafi. O te toe whaitauina. A o le aso ma le aitu aso e le iloa e se tasi. E le iloa lava e angelu I le langi. Po le atali na o le tamā lava. Ia o tou I nā mata ala ia. Ua tou te le iloa pe o mai a fei aso. E fia whamamafa ina pea.
Le manatu au tū wa filifilia mo le nei aso. E tusa o le whaasiro tusi ale tusi whaitau aso. E whaapea luna whaitau wina. O le tau ma le mea e tupu ai. O le tau ma le mea e tupu ai. O atala lafo o le manatu au tū o le nei Afiafi. E mawhai o na ia whaosofia ni langona o le mautonu. Langona o le wheme mea ai ma le atu atu vale. Au wafo, e fōlinga mai o se tāpenanga tele lea o le a whailonga whesili le soifua ma le ola o tangata pe a maua mai le lumana. O le tau ma le mea e tupu ai. O le ai o so tātou mauti noa i mea tutupu le lumanai e tupu ai le fefe ma le pala ai. Ta fefe po ani mea o le a tutupu le lumanai. Mai ono whaavai ai lo tātou wola ma tau mai na ai le soifuanga matano fie o lo e soifua ma o tātou wola ai. Peitai, o le vaai mamao lava ia i le manatu au tū. O se matua whailonga mausali lea o le tūlanga ese o le atua o lo tātou wifo ma Tapuaiga ai. O lana pule malona mana e le ausia e se poto ma se ata mai o le tangata. Aua o le lautasi ma le fesui sui ai o me tutupu i lea vai tau ma lea vai tau. O le whailonga o le silisili ese malona matautia. Lea lava le maualunga e o iai le poto o le tangata. E le mawhai lava o na nofo fale ni matenga i ngaluenga mamana le atua i lumana. Lea sa afi e le poto o mawhai mai. Aua e te mita i le aso a tae ao. Aua e te lei loa le me tupu tae au. Ai whapea fo i le nganga i whale Tapuaiga o le au tali uta o le atunuu. Pe asi i le fua i le ngā tai whale. Whai mai lato. O le aso e whiri ai awha, ma aso e matai ai tilo wa. E a tangia i ai tua inga mawhauwhaunga. Le pule au awa le atua, ua tosi ai le tua oi o mea i le vā maltangata. E le au ai le pule au i le pule po. Ma le silisili ese o le atua e le ausia e le whaatau wa au tangata. Le alawa ya tangia i nei o naso. O aso o le solo le lei, mai tu aso o le whale tonu. Peitai, o se whaamanatu ua sili o na nanea ma a noa mo lo tātou wola o aso uma. A o se tau longo na te tā ofi mawina lo tātou mauti noa i le silisili ese o lo tātou atua. Ai mai se, o se ala fua le lei ua whaata oto e mua au i le soifua whai malanga o le tangata. Ina ia tā pena whaafafine to anga i ai e talia le tau ma mea tutupu ai. Peitai o le ola mae ma le ola whaasili au pule o le tangata e leo se mea fau. Na a mata mai lava i le ua i tangata lona tau mawhai e whao whaamalosi i le pule a le atua. Lea foi e fōlinga ua tangia i le whai taunga o le nei Afiafi. Le tau mawhai pea o le tangata e sofi ma mai lei mai le fina ngalo le ali. Se i whaali mai mea o le a tupu i lumana. Au afia foi e taunua. O le whaasoa inga Yesu ma o na so i le maunga olive. Wa o se inganga tō ua mawaya ina. Wa le ngatailo na au soo a o e na whaalongolongo e au fia i foi matatou. A wana avea le fesili fia iloa a le isi o na soo. Po a whea tutupo ia mea e pe o na iai rua i whai upo le tus whai tau. Na whai ma whai to toa matala e langa ai ma tatala le ato pona i le fina ngalo le ali. Tainane le manino ai o le mata o le vai o ia o le alo pele o le atua. Malana wa ai whaalinga i mea tutupu i le lumanai. Awai le whaavavau le lato mafutanga maona soo. Wa lata mai le tau wa le atua ma mea o le atutupu i a te ia. Ai, taimi ma tau o tangata tau whaasise e o mai ma whaongalo na ingoa i a lato au aonga. Le ala leo le au whaamalo se Yesu i ona soo. Ina ia nofo uta ma nofo sauniun i ai i ia tau ma mea o le atutupu mai. E ono whaatama ia e ia o aonga se lo lato whaatuatua pe ale nofo saun i ai. E ui alai le fina u vale o le au soo, se i whaali mai pe tupu a feia mea, ai po afo ni whailonga pe alata o na taunu. Tali manino Yesu uri whai upu a vea mamatua.
a o le aso ma lea i tu aso e le iloa e se tasi e le iloa e angelu i langi po le atali wa na o le tama lava ia o towi na mata ala ia wa to te le iloa pe o mai a fea i aso a tangia i le tali a le ali faaola lona matua faa mautuina o le pule tu tasi a lona tama ma lona tūlanga esi ma e le mawhai lava o na iloa e se tasi ana foafoanga poto malana faamasinoga ami o tonu i le lumana e o lava i angelu o ave fe au faatuatuaina a le atua e lē mafai ona latou iloa le tau a le atua ma mea e tutupu ai aua o le tau ma le mea e tutupu ai o le pito laau ma le matafai oi e patino i le atua o le pule aoao i mea uma na ia faia ae faapefea ona faatali e le tagata i aso a le ua au mai e Iesu lau au penga ina mata ala ia aua tou te leiloa pe o mai a fea ia mea ae mata ala faapefea tumau i le faatuatua maua ai le atua tatalo ma faalolongo i le tuumubusu a le agaga paia i ono sa'i ma faapalepale e talia le tau ma mea tutupu ai e lē solo lelei pe aso o le tatou ola e iai aso faigatā e ono fato i laloina ai i latou ua taofi le faatuatua i le atua aua e feagai ma puapuaga ma Iesu e ino sia foi outou ona o lo'u igoa a o le tumau seia o i le iʻuga e faaolaina lea Samoa ma lau faafofoga i lenei afiafi o se feʻau faaola totoga lea le tala lelei mo i tatou uma e lē ese saunoaga Iesu ma mea o lo'o tutupu ma ali ai mai lea vaitau ma lea vaitau mana tua Samoa e le oni upu mai se fofoga o se soo po o se isi lava o fetalaiga tuusa'o a lo tatou alii o ia lava na fetalai e mavae le langi ma le lalolagi a o au upu e lē mavae ia ai se ala tatou te matua e masalosalo ai Samoa taua o le matala ma tumau le faatuatua ua faafia fo'i ona valo'ia e nisi o le a uma le lalolagi o mafai ona tupu lenā mea seu le manu nei mataga'i nei o tatou sopo tuaoi i mea gata i le atua ua le toegā ma le laina mea o lo'o tutupu le tatou vaitau taua o misa o fevaevaea'iga le mau fa'amai ese'ese e le'i masani ai si'isi o le suasami ma suiga ma ale'ale o le tau taugatā o le soifuaga le tafe mai o le tai o suiga ua lofia ai o tatou laufanua aua ne'i fa'avaivaia lo tafa'atuatua tumau ma talia le tau ma mea ua tutupu o lana lea fa'amasinoga ami o tonu talia le solo lelei mai tuaso o faigatā o ia lava na te le tu'ulafoa'i tatou o lona manatu mai na ia fai ai le tau ma le mea na tupu i lona alopele o le tau mo le fa'amagaloina o le lalolagi agasala e ala i le sa tauro ma le tu'ugamau o lona toe tumamalu ua tatou mau ai le ola ma mau atili ai lava manuia lau fa'asausauga Samoa i lenei afiafi ona o Iesu amene sio tatou pepese i le vi'iga o le atua e tolu selau valu sefulu le vi'iga o le atua tatou te pepese ai
Kia o tātou wifo, matatalo I le atua. Le atua o le whaavavaue, o le atua sirisiri ese la ua fio e tōtas. O le pule au I mea uma, o le ua whailava oi ma mea mātou tenu nofo ai I le atupulanga ma le atupulanga. Ua e whaavavau lu alofa. O le atua foafoa, o le tangata foi o le pale ali o le tausi mea o lau foafoa. O le nei Afiafi, o atu Samoa I o luma. Se o mātou whaapale I lau afio le vi inga e te tau maono mea. Ua o le atua lau afio e vi I a pea e o tangata. Whaafetai tere lo mātou atua. Ina ua mapu mai lo ua tunu I fe au mga luenga sa whianga iai. O ti ute mawhaiva o tāleni maa ngā waa. Wa e to tofi ai le soifua ma lo mātou wola e whaongai nai. Vi ia la ua fio I lau taita inga mana. O le aise mala e afe, a ua malu tia Samoa. Manuia le afua mai ona taitai e o lava ia mātou whanau peli. Whaafetai au whaamanuianga tō te tele I lo atunu. I so se ala o le vao le sami, o ngā luenga ua e whaonga ai le soifua o tangata. Ma le lasi, ma le tele o mea ua e whai. Whaafetai tamai le o mai o wafionga. Se fa manatu atili ai mātou, e le au lava le pule al tangata, I mea siri ese e whaia e lau wafio. Whai pea mataitai tama ilo mātou wola wha le whātua tua, au mātou ia ile neila lo langi le tū mau. Whawhetai le mana o lo wanganga pa ia, le anganga o le poto ma le mawhauwhau, na te au mai le mauti noa I ai mātou, ma whamanino la mātou wa ai I ala e tau I le manui. Siri le anganga o le whawhetai, Ona o Yesu Keriso ma le whaola tangatele. O le ngā luifo I le sa tauro ma le tunga mau. O whai mawa noa te tala, le manu maloa ia I o le tangata. Pe au mātou talia o ie le sala mo ma le whātua tu. Le atua wha mao nie. Tau tino Samoa I o ruma le ne Afiafi. O se atu nuuanga sala I mātou. Mātou whaasili au pule pea I me ngata I lau fiu. Ma ua mātou tau mawhai e whaoa. Le atua alo whai, whaamangalo na lo watunu. Lo mātou to I lalo pea I whaoso songa le li alu lalangi. Le ola whaamaualulunga, ma le manatu whaasausili, le vaai maulalo, mātou wala au. Se ia lofa whaapale pale mai, lo alofa whaamangalo ia Samoa. Avea ia o lo toto tāua, o le toto na whaamalingi ina I lunga o le sa taulu, e tongi o lai I mātou. Whaamanuia lo watunu, Whamanuia ona taitai o le atunu, taitai o le kālesia. Ai maise o taitai o ainga, I ai lo whaamaoni ma lo olofa. A tina e mamea ese ua tapena lo atunu mo se manuia au I luma, mātou te talo se I ai au whaamanuianga lo mātou atua. Manuia whanau a onga e le ngate I lātou o whiangai maa o onga ma olurunga, au lātou o tauina I korisi whawhaiwhi au. Ai maise fole nei aso, mai lātou sa sua I suenga o le fia o tauina, ma le whai maipu, ma waa o lau ngā ruenga lo mātou atu. Se iei lo wanga le o lau o fia o iei le tau, ma le taimi o le tangata. Whamanuia whai ngā malolonga Samoa, lātou o mamai whale mai, lātou o maua I whanoa noa I lau wala au pa ia, se I leo lo wolofu. E ua whanoa noa o lau wala au wha maise, ma e wha mawhana whana lo mātou atua. Taitaina lo watunu se i o mātou maua, lo waso fo o mua au tātou mafuta pēr. O le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā. O le lofa siri ese o Yesu Keriso lo mātou wali I ma le whaolo. Mau ma mafuta I mātou ma lo wanganga pa ia nei maso. E o I le whaavavau lava. Amen.
So olevasa sa eloina elolo tole moana sa efango taina olo now se ai mole Tapuaiga nangona lo vai wa e tinga ina malingi olo I mata wa e toe mana tua ina na yo matua malela ua Tapuaiga e te musu e fo ia tu Fanua e asa le whaiva E kuale atu nuku whili I le tai sea ngā waa E poto o le tautai e sisela na atu I ama o lu I tauna E iloa I le tautai mata pala pala Malosi, ba fa'atamatane
tala lei e ala i le tātou sauninga loto le nevi Afiafi pe ona tāpena iei le sunga le awa fsoswani ia le sunga ia le lua ut whapae tā vita ia mai le kalesia e whakasa i sa taua ia ua whaalongolongo fo i ma le toa le mamalo le tātou atunu ua mesio le kalesia i le whiau tau moli moli o le ne Afiafi ia tāpena pe iai lo soifua mo le tātou wola ia o tātou wanga iatu mo le whamai aina, ia male whamautuina o le nei Afiafi o na whiau mga duenga sa whapeo na whenga iai. Whao i le mau tele lau sunga leo au, wā le whenga iai tofi matiute, ia a me se whoi o le langolanga sua i pēr le whiau mga ngā duenga le tua. Ia a onisi o tūlanga e pēr o na sila fia le mamalo le atunu, ia o lo whanga solo pēr tūlanga e pēr o na iei le lapta inga o le COVID. Ia tua lalo pēr tātou por kalame, ia mo le mamalo le atunu, ina ia tātou usta ia pēr tūlanga e pēr o na tuina mai whautuanga mai le mtanga aluenga o le soifua malo loina, ia e ala i le puipuia, ia o lo soifua maso mātou wola, a o tātou o iei le nevai tau i whaamai o lo whapeo na pēsia ai le lalolangi a toa. Ta uat whamanatu, ia mai se lawa mo i tātou ia mātua, ia o ta mamsina se waifo na i whanau, ia o le mai foi lapta inga wale tino pata male ia o mai lava me foi on foi ia pe tatou sta ia lapta inga mai mtanga lunga so fu manu loina ta o tatou ngalu fatas ia ne ia malpuia ne ia tatou fanau ia wa malpuia ne ia tatou fanau ia na to foi o lumana Emmanuel tatou nu ia o te manato la se atu tātou potu autu, ia mo niso tātou whasisilanga pala wetele, ia mo le nufisilfia le tātou tunu o mwhaio na o mai le tātou pukalame o le Suluaulama i le nei Afiafi. Whasisilanga wano whai ngā luenga, whai o ngā amata e whakasa vai vestai. O loia i neini wano whai ngā luenga moni whai o ngā se tōlua, mo le o ngā amata le whakasa vai vestai. O i lato uma e fia tarusanga mai e te tau o na iei vaenga nei. Anga vaa mo mia mo le whaia o ngā amata, tusipasi alo ia mo le ao oino whanau moa o ngā amata, ma lama le lei le vafe so tai ma le ngā lulu e whaatasi, teamwork, ia iei se poto masani, work experience, i le au nanga whaia o ngā amata, lua tausanga pesi le atu. E whaangataina tusi tarusanga i le aso sfurfito au kuso lua o lua, i le itu la e wha i le Afiafi, ia whātua atu si mai i le prestene a o ngā amata e whakasa vai vastai. Whaamole mole whaafsota i mai le prestene o le aonga, numero te foni fitu lua ono i wa po le fitu ono tasi lua o tolu, po le pule aonga, i numero te foni fitu lima iwa o fitu o, mo nisi whaamatalanga mana mia. Whaaftai, sa inia le komiti aonga amata e whakasa vai vastai.
away. Ole shami lava etua iei. Leva enga fa momo ilo tolea I leva ai. Matangi timunga. Leva vela tele olela. Nelo fa na faima ona talita. Susuluma ua malamai. Lelo fa na fango talitina tautai. Le faccio saluru maloi mata. O tolana uolei o anana. Elena Teletina. Sui sui tau au letama. Ole ale evanu. A oi nu ile afu. A o so mai letei. Ele Italia ini vai. Sa inile lo fota o toile alititei. Ole se tui tui. Funga funga limu malenau. Fingo taia na mamoli mai alefe alo. Susuma ua malamai. Lelo fa
Fasilanga na mai le kalesia EFKS vai vasitai malato wa on fataita ya mulnu silfia tato nu ya mo lato faamnatuina lato soifo le so ya mo ngalofa ma famnianga tato pokalame manuia tele to soifo manuia foile a soifo songal taitai nei ya la son nafi awa miss walaki ai familia tu soifua ya moila tu famna tu ino la tu soifua le sua I le so ya fafta ile tua ilona lofa malona ngale lei ya la tu foi oftia le apongsa ya ono le malanga le malimo le oti e ele mafana fano le tua ya ono itu asopongsa mutatu sa valia ai manatu ono watatu tau no mai foi le si uyol tato po kalame le Afiafi ya moliale ngangal faftai na mafuta mai faftai foile talleino foi o mautangata ya I moto malawa mese foi lunga upena failan faftai foi mo tato maftanga le wa afal ne vayaso malole on sai malole tautua malole fatuto nisho tato po kalame mo le poana nei awone misia ya tato sa mo taulongo le tulai fitu ya mal tato po kalame ole tuto tasi o le tatu te iei lava e le wha manatuina o le ono sfuta usanga talo no tuto tasi si o tato nu manisi o pokalame wha wau ia tato wala ata ia le ngata I leo la wati whanga I le poana nei ia awane misia mai e lau mai moa ia whaftai mo le tato maftanga le Afiafi tato toi whailoa I le tula e lima I le aso atai au I le lofa maleanga leo le tua o le tau alunga na o tatou Suluaulama mo le nganga faftai tele ia I lo tau talia ina pea o matangata I maota malawa na tatou paanga ia tunu e mau faftai tele le mafta mai tatou toi whailoai I le aso atai au I lo nei tula e lima ai mo le ten menei tō whasoifo.